Nang tawh ka tutkhop khak nuamsa ngiat ing na kici vo leh giate kiang. Amen. Guai, tu kha pen i bulphuh bang i ci ta? Pasian gam sungah bangci? Khantoh kha. Khantohna himhim cih pen kilamdanna hi. Amen. Kikhel, a ngei bang lo cihna hi. Tua ahih manin tu kha ngiat pen Topan hong khangtosak ta hen. Pasian thu na lunggulhna Topan hong khangtosak ta hen. Mihing pen koici dan kikhangto hiam cih leh, i gilpi khawng koici dan khang hiam cih leh, i thun a tam leh kikhang hi. Ahi hang i thun a tam nadingin bang kisam hiam cih leh, an i duh kul ahi ve. An duh lopi gil khawng puak kengkang ci bang om lo hi. An duh lopi an tampi ne zo ci bang om lo hi. An tampi nek zawh nadingin i lunggulh i gilkial kul a, tua i lunggulh i dangtak mahmah takte bang kici, kithun ziahziah, i thun ziahziahte bang ci. Kal khat kal nih bang sawt pian takte kilamdang hi. Halleluiah. Giltui hi vel ci lo ding, kilamdang hi. Amen. Tua ahih manin khantohna kilamdanna i cih pen i thun bang thu hiam cih tawh kisai hi. Tua ahih manin tuni-in ah, Pasian gam sungah khantohna thu tawh kisai-in ah tomno khat sung kikum khawm ding hi hang maw. In tu zingsang, pa mah, transformation te kia va ka va kikhop uh leh, amau tuni pen anniversary dan ahi maw, 14 maw, bangzah, 24 maw. Hi-in ah, amau a pastor pa pen thang a ka ngah pen bang hiam cih leh, hih tu-in tak bang pen kingdom mah hi mawk ahi, amau zong Pasian gam ukna thu mah gen ngekngek. In ah tun ka pai nop zawh sawt ahih ciang tuni kan kuan va pai phei in ah Pasian hoihna tampi va mu ung. In ah Pasian in ah, hong lawn mahmah khat pen bang hiam cih leh, tuni bang amau la khat phuak ahi ve, Thy Kingdom Come cih la thulu khat maw. Pasian i ukna hong tung ta hen cih ngiat tawh la phuak un ah, kei bang ka phuah khat tawh zong kinai pian, ahi hang sa nai khang in ah, Pasian i gam thu bekbek mah amau na lunglut. Amen. Hih Pasian gam thu pen bangzah tan manpha hiam cih leh, i gengensa, i theihtheihsa mah bangin ah, siaten zong gengensa mah bangin, Jesu leitung hong a vak lai-in ah a gen thu hi bek mah na hi in. Ahi hang Pasian thu gen, Jesu thu nungzui a ci, ama thu a gen khempeuhte in a dang vive kigen zaw a tamzaw in. Kei bang ka telkhialh ahih kei leh ei mi sung hi ta leh, i theih ciangciang Kawlte lakah ahi zongin ah Pasian nasem, Pasian thu a gente pen lakah Pasian gam tawh kisai pen a gen tam khol lo e maw. Bang hiam cih leh kimu zo lo maw, ai kitel lo maw, ai kithei lo maw cih bel kei hong tel tuan keng. Ahi zongin ah tunin ka lungdam mahmah, leitung ka lungdam pen bang hiam cih leh Pasian gam sung thu Topan hong telsak ka lungdam pen hi. Pasian gam sung hong omsak ka lungdam in, tunin ei teng zong hampha hong sa hi. Amen. Mi tampi in za nuam, mi tampi in za nuam lo. A za nuam lote zong a manphat lam a theih loh man uh. A za nuam tampi tak omte zong a zak nop uh hang a gen ding om lo. Ahi zongin hih lai munah i hamphatna bang hiam cih leh ei i pawlpi sung kigen hi, Pasian gam thu. Tua pen tukal sung tawntung ngaihsun ka, Topa tungah ka lungdam mahmah hi. Bang hiam cih leh hih Pasian gam sung thu pen manpha lua in, Jesu in ah ama i mission statement ci phial leng kikhial lo ding a. Bangci hiam cih leh Mate sungah, Mate a lian 4 a neu 17na sungah, vantung ki-ukna ding hun hong nai ta ahih manin kisikin na omzia uh khel un, ci-in thu a hilh hi ci. Amen. Hih pen aman thu a hilh ci lah a gen masak ahi ve. Gentehna bangin ah Mangkangte bang phadiak pen in ah lai khawng, sapaih khawng, essay ci-in ah tuate hong ngatsak ding uh takteh bang at masa hamtang hiam cih leh intro cih pen introduction hong ngalsak ahi ve. Tua lopi a ei pen tua dan khat peuhmah tawh bang ciang kihilh lo i ciang a, sang khawng i va kah takteh essay at ding cih takteh at suk in ah body paragraph ci ding a, mate a laizang khawng pan kipan ahi ve. Tangthu khawng i gen ciang a, ai Mangkangte ngiat pen systematic tawh pai hi in ah, intro om ding, a gen nop thu om pan ding, tua ciang a tawpna a khakna, kam khakna ci dan kikoih diudeu ahi ve. Bangci ut dan a ki-at mang lo ci mai ni maw. A gen nop thu teng a mai-ah statement khat a at phot. Hih a at pen in pen a nuai-a te sukha lo napi in, hih a at pen in a nuai-a a gen nop khempeuh kicingsak. A tungah gual nih gual thum in. Tua khit tak ciang a nuai-ah paragraph tampi at ahi ve. Tua tengin pen sianpiah suk a nun, a tungah a deihna khempeuh. A tawpna tak ciangah a tungah te pasak nawn lo napi in a tawpna tak ciang bang conclusion a bang gen hiam cih leh, a tungah teng khempeuh a khupna ki-at cih bang. Tua bangin Topa Jesu in ah hih lai ah ama kammal a pulak cilcil ah introduction hong gen ngiat pen ahih leh, Pasian ki-ukna, Pasian hong ukna gam thu na gen masa in, Pasian ukna hun nai ta, hong tung hi ta cih tawh na pansia hi ve. Amen. Tua ciangah ama gente mah i gen ding thupi hi. Aman tua dan gen in thupi sa ahih manin ei a za ngai mi a mimal kim a ding, ama nungzuite a ding zong thupi ding hi cih pen i up theih pah ding, i muh theih pah ding thupi hi. Thupi kei leh gen lo ding hi. A thupi zaw dang om leh a dangte gen ding hi. Tuni-in ah pawlpi tampi takin thupi i sak tek a kigen hi. Ahi zong Jesu thupi sakte thupi i sak ding Topa'n deih hi. Amen. Halleluiah. Mate a lian 5, a neu 5na en ding hi hang. Topa Jesu mual tungah kahtohna a mualtung thuhilhna hi. I theihtheihsa mah bangin ah a lian 5 a neu 3na sungah, kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi, ci hi. Halleluiah. A leh kammal dang khat pan sim leng, lehsim to leng, thupha ngah mi i cihte pen Pasian ukna sungah omte hi a, amaute pen kha sungah zawngkhal Pasian thu dangtak den hi cihna hi. Amen. Thupha ngah a kicite pen kuate hiam cih leh Pasian gam sungah omin Pasian sun le zan a dangtak a lunggulhte ahi hi cihna hi. Amen. Amen. Tua leh khantohna, den a i gen mah bangin khantohna i cih pen, Pasian gam sungah khantohna i cih pen dangtakna tawh hong kisai ding hi. I gilkialna tawh kisai hi. Khangno hun ah zong hih Pasian gam sung thu mah gen in ah, khangnote in ah question khawng kidong seng, bang ci hiam cih leh, koici dan Pasian tawh pongman kizom thei ding, koici dan Pasian kammal pongman ah sim zo ding ki hiam cih khawng dot takte, ka gen thu khat pen bang hiam cih leh, koici danin pongman in an ne zo na hiam? Koici dan pongman na an nek hun ding thei na hiam? Kua'n hong hilh a, kuamah hong hilh hilh lo. I neu lai bel kibak, gilkial hun in ci ei cih hong kipia. Ahi hang i picin toh takte ei le ei a i gilkial hun thei. I gilkial takte i duh peuh khat ei le ei a bawl thei, ne tawm thei. Ahi na leh, tua mah bangin ah i picin, kha sungah i picin toh takte i gilkial hun thei ding. I gilkial mah banga i nekzah, i bang ne leng i adingin hoih ding cih pen i theih hun. Tua ahih man hih sungah khantohna cih limlim pen nang na gil a kial hiam, na dang a tak hiam cih tua na kingai. Halleluiah. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi, ci-in ah, mualtung hih thuhilhna sungah gen masa hi maw. Guai, thupha ngah cih ngaihsun lehang, kuate thupha ngah i sa? Kuate thupha ngah i sa? Pasian in kha thu sungah a dangtakte Pasian thupha ngah hi ci. Amen. Tua leh i dangtakna Pasian i lunggulhna ngaihsun dih ni. Pawlkhatte nipi ni khatvei kikhop pen hun sa lo thei hi hang. Ahi hang Pasian gam sungah tua dan hi lo. Nipi ni khatvei kikhop ziau pen en, i khantawn a mang ding dan khat a kingaihsun kha hi hang. Hi lo hi. Leitung thu le Pasian thu a kilehbulhna khat pen bang hiam cih leh, leitung thu ah ne semsem na cin na gilvah in na kham hun om hi. Ahi zongin Pasian thu pen ne semsem na cin kial semsem, lunggulh semsem. Pasian gam sung thu pen a hoihna va ciam khin lecin lut nuam semsem. Bang hang Pasian lian lua, Pasian zai lua mahmah ahih ciangin ama pen kitel gai zo lo. Ahih ciangin na muh na zahzah lunggulh semsem, dangtak semsem hi teh. Amah na tel na zahzah kibual nuam semsem hi teh. A sawt lo in ah Topa in ah worship album khat hong bawlsak dingin man dih ta in. Tua sungah la khat pen Topa in ah nidang a hi, i antang thungetna, i thungetna, Sani ni thungetna pan hong piak khat hi in. Tua sungah a lamal pen bang hiam cih leh, lungngai semsem leng nuamsa semsem ing, mawh nei penpen kei, Jesu in hong it. Amen. Lungngai semsem, lamdangsa semsem, nuamsa semsem, lunggulh semsem. Halleluiah. Tu kha i thubulphuh hi ta leh, tu kum a ding i thubulphuh ah Pasian gam le a dikna zong masa un ci. Hih thu pen gengen leng zong a kikhial lo thu, gengen leng zong tha kingahngah in ah nop ka sak thu khat hi. Zong un, zong un, zong un, zong un cih pen Pawlkhatten mu khin i lo hiam? Mu khin i lo hiam ci. I muh khit ciang zong i zon ding om den hi, Pasian thu pen. Na tel khit tak ciang na zon ding om den hi, Pasian zong in cih ciang ah hong koih bek. Mu khin teh cih bang hi lo. Pasian gam thu pen maw. Amen. Zong mu, na zon ding om, zong a banban ah hong om, hong om, hong om, hong om ding, khangto semsem, lian semsem ding, nopsa semsem ding, kilamdang semsem ding. Pasian minthanna mu semsem ding, Pasian hoihna mu semsem ding, cih pen Pasian deihna hi ve. Tuanga zong un ci. En un ci lo hi. En leh zong kibang kei. Siancingnu, hualam na ngap a ko, hualam na ngap a ko. Ok, hi lam hong en o leh. Hong paito unla, hih kuam sung tengah ka sumbawm om in ci, hong zong dih o, na mu zo hiam? Khutbetna tawh muak dih ni. Mu bai i bil bel e. Kei lungdam ei le. Zong cih ciangin ah i kalsuan khiat kul hi. I omna mun pan en en cih dan hi thei lo, zong cih pen. Amen. Nambat khatna bang ci, zong dinga hong pai phei. Nihna bang ci, hih khawng a hep kul leh hep kul hi. Na i zon takteh bangmah hep lo pin zong ci, kingah lo hi tua dan. Ka lawmnu zong khat veivei van zongsak leh mu thei ngiat lo hi ve. An suai sung a om gek uh pen mu thei lo. Tuni bel mu baih bilbel in maw. A liah bang om hiam, tua sungah om ve aw ci. Hem ding e, kai ziau lo ding e. Bangin khuh ding hiam ci, lakhia ding. Halleluiah. Zong i cih i telna guai. I omna mun pana zong cih bang hi thei lo. Paikhia ding, kalsuan ding, phek ding. Halleluiah. A liah bang om kha hiam, hong nawngkaisak thei bang hiam, lakhia ding. Tua khit tak ciang mu ding hi mawk ai ve. Mi tampi in bang hang zong nuam lo hiam cih a thupit lam tel lo zong na hi lai. Manpha mahmah le maw, na dang khempeuh sang kizong zaw ding hi. Gentehna bang hia teng khat hong sel leng, zong nei ci lian leng, i vek ua tai ngeingai dih ve. Dollar teng khat kikoih lian leh, hih tangah dollar teng khat kikoih in, hong zong dih vo ci leh, i vek tel leng hih teng hong lawn khia mang dih ve. Bot khia mang ding hi ve. Bang hang, manpha lua i nuntakna ding. Sum tua zah ngah leng, i zat nopna tam lua, i mitkha bang mu zaizai kei. Am lo nangawn zong. Manpha, a manphatna pen tel lo i hih man kizong zo lo. Nipi ni i pai ziau pen en kicingsa kha e. A pualam a i om teng pen ei pen nuntakna zong kisa kha e. A taktaka biakinn sung na pai Pasian tawh na kizopna pen na nuntakna ding taktak a zong hi zaw na hi ve. Na lawhcin nading, a pualam a na om sunga na daupai ding, na sangkah nading pen tua tomno khat sung Pasian mai na tut kiukiu tua tak bek a mai ve. Hih ciang, kei bang kei ngaihsun, hih ciang ka tun theihna, ka hat nai lo, ka siam nai lo, ka pil nai lo, ka hoihna om lo. Pasian tungah ka hoih loh lam kitel lua, ka ginat loh lam, ka siam loh lam ka tel lua takteh, Topa nang lo ni thei keng cinah Pasian mah i om takteh, ta khat keu hong cih bek pen i nuntakna kilamdangsak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Siamna le Pasian sathau nuntakna kibang lo hi. Bangzah tan i siam zongin mi kuamah kikhel lo hi siamna tawh. Siam lopi mah Pasian sathau nuntakna khat hong om kiau leh mi kikhel ahi ve. Nuntakna kikhel ahi ve. Amen. Mihing ngiatin pen bang hiam cih siam ding kitum hi. Hoih ding kitum hi. Tua hi lo zaw hi. Pasian gam le dikna zon ding hi zaw hi. Amen. I zon masak ding pen i zon ding thupi hi. Ei pen a dang ah pai kha pahpah hiang. I khuak tawh ngaihsun kha hiang. Ahi zongin Topa i sathau nuntakna hi zaw i kisap pen. Tua pen kum khat kum nih sung i nuntakna kilamdangsak hi. Tua leh khantohna thu a gen i hih manin i khantoh manlang nop leh Pasian i zon kul hi. Pasian tawh i kinai zawt kul. Nungkum sung na nuntak zia, na kha nuntak zia na ngaihsun kik in. Khangto mel lo, Pasian tawh na kizopna kilamdang mel lo na sak leh a kisam khat om cihna hi. Na nuntakna mahmah Pasian tawh kizopna hi ta kei leh zong nangmah i nuntakna na daily life, nisim a na kalsuan zia, na nasepna hi ta leh khasum la khang thei mel lo, bangmah kilamdang mel lo na cih leh na kisittel kul hi. Pasian tawh na kizopna na khat a kul ahi hi. Amen. Khatna paikhiat kul. Tua tak ciang a liah khawng amah leh hemkhia ding. Bangtengin dal thei hiam Pasian gam sung na muh nading? Bangtengin dal thei hiam lakhia in. Tua ciang a lauhuai khat om e. Pasian gam sung thu i cih pen hih leitungah i zon ding hi a, i zon nading dang om lo ahi. a due date om hi. Na sih khit ciang zong tawm thei nawn lo ding hi teh. A due date om hi. Ni khat ni ciang pengkul hong kitum ding a, tua ciang a due date hong hi ta hi. Tua ciang a zong kei cih bang hong om thei nawn lo ding ahih manin, tunin Topan hun hoih hong piak lai pen i zon ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Mi tampi takin hih Pasian gam thu pen kizong lo, kizong loin bang dan kiom hiam cih leh, khatna kigal et, kisim lel, kilot ngah, a heng kizon sawm lo hi. Lai Siangtho i sim ziau bek pen zong a zong hi nai lo lai hi. Lungngai ngiatin ama deihdan cih nang le nang na kibulh theih a na om takteh a zong taktak ah pai pan hi teh. Amen. Lai Siangtho sim zote Pasian gam sung thu zong cih bang hi tuan lo hi. A sim zo mahmah Pasian gam sung a mu zo ngiat lo mi tampi om ahi. Pasian gam sung thu a mu to zo lo om hi. Tua ciang Jesu in maw Pasian gam sung thu pen bang dan gen hiam cih leh, a za nuam lo a senghuansate gen behbeh kul lo ci lel. Tuni hih lai munah i tel nop kei a, i awlmawh kei a, nang a ding hi lo hi, tuni ka gen maw. Nang a ding hi lo hi. A lunggulhte bang ci hiam cih kipiak beh bek ding, a neite kipiak beh ding, a deihte, a la nuamte kipiak beh ding, a thei nuamte kitheisak semsem ding, a tel nuamte a tel theih theih na kilak ding. Na tel nop kei a ignorant, nang awlmawh kei leh nang a ding bangmah hi lo hi. Na awlmawh kei nong kigen teitei lo ding hi. Pasian gam sung thu pen hehpihna cih dan a kikai tentan a kihih gawp thu hi lo hi. Amen. Jesu in ci ahi ve, hong sang nuam lo mah leh paikhiatsan lel un ci ahi ve. Tua ahih manin hih Pasian gam sung thu pen tuni-in ah i pawlpi mimal bupin a neu a lian pen dong sang ding, tel nuam ding, thei nuam ding, tua sung nuntak sawm ding hi hang. Amen. Halleluiah. A manphatna den a i cih mah banah i tel loh man kizong zo lo hi bek a, ahi zong tel taktak leng na dang khempeuh san Pasian gam le dikna zong masa zong a cih pen i nuntakna hong om ding hi ta hi. Kinuntakpih thei ding na hi ta hi. Halleluiah. Inah hiah, Late 34 tang 8na en lehang bang kimu hiam cih leh, taste and see. Pasian hoihna ciam in, mu in, a hoih hi ci-in thei in, hi mawk ahi ve. Amen. Nambat khatna bang ci ta? Taste, not see. Mu masa in hi lo hi. Ciam masa in. Amen. Limtak ngai ni. Na khat peuhpeuh na muh masak takteh a lim ding le a lim lo ding nang khentel thei na hi ve. Tua ahih man Pasian in mu masa in ci lo. Ciam masa ding. Tua ciang a lim le lim loh gen pan ding. Tuna en na pen mu in ah lim ken cia ci ziauziau hi hang. I muhna tawh i khentat manin kiciam nuam nawn lo ahi ve. Ahi na leh i muhna tawh na khat peuhpeuh lim tuak kei, lim ci kei i cih manin kiciam nuam nawn lo a, a lim lo ahi zong, a lim ahi zong, a lim taktak na ahi zong kithei kha nawn lo. Ahi hang Pasian deih pen bang hiam cih leh ciam phot ding. Tua khit tak ciang a lim lam tel ding, mu ding. Tua khit ciang bang ci, zongsang ding. Halleluiah. Pasian hoihna i muhna sung zongsang ding, nuamsa ding. Tua nupite na thungetna hong gen in ah, kei bang thupi sa mahmah ing. Pasian in a na lamdang sem nuam ahih manin nupite sung pan thunget ding khawng ahi zongin ah Topa'n ah hong nusawn ah thupha hong pia hi. I pawlpi sung zong Topa'n na lamdang sem nuam ahih manin ah innkuan kim, innkuan kim ah Pasian kisam a sak bang na lamdang hong sem in hong Pasian hoihnate mu toto hi hang. Amen. Pasian Kha Siangtho na hong semsem hi. Tua ahih manin ah thungetnate ahi zongin ah tuate pen i zot Pasian mai i zonna ahih manin i hanciam ding thupi hi cih pen hong hanthawn nuam ing. Sani ni thunget zong lah hih zo lo. An, hua ni na bai zo lo. Nipi ni bek cih dan hi lo ding hang. Halleluiah. Bang hang? Pasian gam mite hi hang. Thu-um mi cih dan hi ziau lo eite pen. Pasian gam sung mite. Tua ahih manin ah hih takah Topa Jesu in mualtung thuhilhna a gente tomno ci khat teng in ah ka thangahna mun teng in ah bangci dia a tom theihtheih in ah lakhia in ah i tawm khat kikum khawm leng lunggulh ing maw. In ah hiah Mate lian 5 a neu 23na, tua pen bang tawh kisai a genna hiam cih leh biakna tawh kisai hi. Hih thu pen Pasian gam sungah a nungta mi khat i biakpiak zia ding a genna hi maw. Tua ahih manin Pasian tungah biakna pia dingin biakna tau mai-ah na om laitakin na sanggamte khatpeuh na tungah a lungkim lohna thu na phawk leh Pasian na biakna ding nate na biakna tau mai-ah nusia phot in. Pai in, na sanggampa tawh va kilem phot inla, tua khit ciangin hong pai kikin Pasian biakna pia in ci. Halleluiah. Biakna thupi hi. Pasian i biakna thupi hi. Eng Pasian tua biakna thupi a sak mah bangin ah mi tawh na kilem phot ding. Amah mi tawh i kilemna i cih khit ciang i biakna pen limci pan ahi ve. Amen. Biakdan ding khawng hong hilh ahi. Pasian gam sungah omin Pasian i gam sungah nungta in bangci dia i lungsim ngiat koih in ah tua dan ngaihsun leng Pasian kammal nangawn i sim takte maw, i sim dan kilamdang hi. Thu-um mi dan khat nang i tavuan na khat na sim leh a tuampi hong hi ding a, Pasian ta, Pasian i gam sunga om, Pasian mi, vantung mi khatin na kimuh a nang le nangin na sim takte Pasian pen na kumpi, hih lai-atpa pen, hih hong genpa pen Jesu na kumpipa, na kumpipa in amah na biak dan ding koi dan ding a cih takte mi tawh na kilem kei leh pai va kilem phot, tua khit tak ciang ka kiangah hong pai a ci hi. Amen. Mi tawh kilem lohna khat na neih leh kilem phot, kilemna bawl phot, tua ciang kei hong bia. Bang hang, kilem lopi a na pai takte zong na lungsim nop tuan lo veve hi Pasian mai-ah. Na lungsim na suahkhiat thei lo a, la dawng nih dawng thum a kisak pongmawk hang nang a dingin bangmah hi lo hi. Tua ahih manin hih biakinn ah, a hadiakin biakbukna, biakbuk siangtho i pai takte zong tua danin a kisiansuah ngiat ni. Maw? Amen. Bang hang, Pasian gam sungah omte hi ta ahih manin biakna lui ding nong pai takte zong kisiansuah sa nong pai un. Pasian mai-ah na lungsim uh na ngaihsutnate, Topa ka ngaihsutna hong siangthosak in. Worship team te zong thu i nget takte kisiansuah ngiat den ding. Halleluiah. I hehna khat zong om kha thei, kikhop pai ma. I lungsim nop lohna khat zong om kha thei, inn lam pan hi ta leh bangbang om thei. Ahi zong na lungsim ngiat pen Pasian biakbuk sung na tun takte siangthosak ding. Tua tawh kihen sawm lo, tua tawh kigak sawm lo ngiat ding. Halleluiah. Tua pen Pasian i kumpipa i biak zia, dan zia ding aman a genna hi. Tua le a pam ah en lehang, 33na. Topan kiciam ding deih lo hi. Hihte pawl pen en sim ziau in ah i nuntakpih nading a kingaihsun kha lo. Ahi hang Pasian gam sungah nungta, Pasian mi, Pasian tate a dingin ah a at thu, Topa Jesu in a gen thu hi. Tanglai-in mite tungah Pasian, tanglai-in mite tungah, Pasian tungah na kiciamte uh teel kei unla, ama tungah na ciam bangun tungsak un ci-in a kigenna na zak uh ahi hi. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, hih ding khat peuhpeuh na neih uh ciangin kiciamna na zang vet kei un ci. Jesu ci hi, i kumpipa ci hi. Ama gam sungah om na hih manin kiciamna aman deih lo cih pen na theih gige det ding. Kimansakna, kimansak nuam lo in tua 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 ci-a i neu lai khawng i kiciam gawp om thei ven maw. Tua dan neng nangawn zong i zat loh ding thupi. I swear, I swear, ci a, Mangkangten. Ci. Tua dan kimansak nopna hi ve, kidiktansak nopna hi pong ahi ve tua pen. Topan deih lo hi. Amen. A nuai sim suk lai leng. Kiciamna in vantung na zang kei un, Pasian tokhom hi veve hi. Leitung zong kiciamna in na zang kei un, Pasian khengakna hi veve hi. Jerusalem khuapi zong kiciamna in na zang kei un, kumpi lian ahi Pasian khuapi mah ahi veve hi. Kiciamna in na lutang uh zong na zang kei un. Na lutung uh a om samzang khat beek nangawn a kangsa vomsak thei loin, a vom pen na kangsak thei kei uh hi. Amen. Na gen peuhmah uh hi ahih leh hi ci unla, hi lo ahih leh hi lo cihna tawh kicingsak un. Halleluiah. A tawpna en lai ni. Tua bang hi loin kiciamna kam na zat uh ciangin dawimangpa tawh kizomin thuman lo mi na hih lamtak uh hong kilang hi, ci mawk hi. Halleluiah. Tunin Pasian tate, Pasian gam sungah mite, kumpipan bang ci hiam cih leh, kiciamna hi zong vantung leitung na zang kei un ci, deih lo hi. Halleluiah. Tua pen i pilvan nadingin ah hong hilhkholhna hi in, tuni-in ah hih thu tawh khatvei a kinusawl kik leh a theisak, a kitheisak kik hi hang. A thumna dingin a nuai-ah en suk ni. Cinna cing ngiat ding ci hi Topan. Halleluiah. Note in mittang khat tang ding, mittang khat, hatang khat tang ding, hatang khat ci-in a kigen na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, a gilote na thuk kik kei un. Amen. Mi khatpeuh in na panglang khat taklam uh hong bet leh a langkhat zong na dawh lai zaw un. Mi khatpeuh in na puantung silh uh a ngah nop manin zumah hong khia in, hong laksak leh na puantung silh uh zong na piathuah lai un. Galkapte khatpeuh in tai khat sung a van pua dingin hong sawl leh a valin tai khat sung mah na puaksak lai un. Halleluiah. A tawpna sim lai ni. Mi khatpeuh in na khat peuhpeuh hong nget leh na pia unla, note kiang panin na a hong leitawi mite na pia un ci hi. Halleluiah. Na khat peuhpeuh hong nget leh na pia un ci hi. En ciang bel bangmah kingen pah sam kei nin maw? Hinah, hih lai munah bang kimu hiam cih leh Topa Jesu inah nidang inah hih dan paunak om ngei hi. Ahi zongin ken kong gen inah kei gam sungah om ka tute, kei gam sungah om ka mite aw, tua dan hi nawn lo hi. Kumpipa tawh om ta na hih manun hong bawlsiate, hong it lote zong na it un ci ta hi. Halleluiah. Tua pen bang pan hong pai hiam cih leh vangliatna tawh hong paikhawm thu ahi ve. Hong it khat na it leltakna pen bang hang hiam cih leh hong it mana itna hi lel hi. Tua pen kithuhna hi ziau. Tua pen nang kiang pana vangliatna hi lo zaw in, aman hong it ahih manin nang na itna hi lel hi. Tua pen a kibang hi, kici hi. Ahi zong hong it lo, hong simmawh, hong mudah khat pen na it tentan zawh takteh tua pen nang neih hi nawn lo in vangliatna Pasian kiang pan pai thu ahi hi. Jesu na kumpipa in hong ci ahih manin ama authority, ama hong piak vangliatna tawh na itna hi ta hi. Tua bang na it theih takteh nang pen ci, nang pen khuavak tawh a kibang na hi hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in note pen leitung mite adingin ci bang na al un ci. Khuavak na hi uh hi ci. Khuavak pen lawh kikhuh ngei lo a, a sang, mi muh theihtheih ding, mi tampi a tan theihtheih ding koih hi ci. Halleluiah. I tuntunna eite pen khuavak hi hang. Tua ciangin ah a lina, a banah itna cingtak ci. Note na lawmte uh na it unla, na galte uh na mudah un ci-in a kigen thu na zaksa uh ahi hi. Ahi zongin ken note kiangah kong gen in ah, na galte uh na it unla, na hong bawlsiate adingin thu na ngetsak un. Halleluiah. Khut beng ziahziah dih ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Hihte pawl ut tak kei leng, hihte pawl i kumpipa hong sawl ahih manin cilvat ding hi mah ei Topa, nang cih danin mang ni i cih ding thu hi. Amen. Amen. Khristian nuntak zia cih bang na ngaihsun kei un hihte. Pasian gam mite nuntak zia hi zaw hi. Pasian gam sungah nungtate nuntak zia hi. Jesu ukna sungah a om mite nuntak zia hi. Hong bawl sia kei, hong bawl sia sia kei, hong gen sia sia kei, a hong thu ngetsak ngaungau cih pen, ute naute, Pasian gam sung lo ngal a kizang lo hi. Pasian gam sung bek a om hi tua pen. Jesu in amah ukna sung bek a koih thu ahi hi. Halleluiah. Tua thu khawng na ngaihsut a, hong bawlsia khat, hong simmawh khat, hong gensia khat om tak a thu na ngetsak takteh na lungsimah phawk vat ding hi teh. Na kumpipa lungdam ding hi. Halleluiah. Nang hong mu gige, hong thei gige, na kisapna khempeuh hong thei gige. Nang kia khan sungah om in khukdin in Topa tawh na kisapna, na khasiatna hi zong, na lunghin nop lohna, nang geh kawmin Topa tuate ka maisak hi, tuate ka it ding hi, it sawh nang pen na cih tak Topa a lungdam hi. Na kumpipa a lungdam hi cih pen tuni-in ah na phawk ding deih ing. A ngana cikpiatna tawh kisai. Biakpiakna tawh kizom in na hoih khat peuhpeuh na sep uh ciangin mite phat ding deihna tawh a kilang theithei dingin na sepkhak loh nadingun na kingaihsun un. Amen. Tua bangin gamta le uh cin vantunga om na Pa un, na Pa uh kiang panin thaman na ngah kei ding uh hi ci. Simsep khiankhian ding dan hi. Halleluiah. Inah ngaihsun dih ve ua. Topan pen maw, thupha hong pia nuam mahmah inah khat veivei ei mahmah in khak kha zel hi ve. I kam in khak kha zel a ve, hong piak thuphate, hong piak nop thuphate. I nuntakna in khat veivei khak kha thei zel ahi ve. Pasian ut pen bang hiam cih leh nang ama dinga kuamah theih loh ahih khenkhen lel ding. Pasian pen mi khempeuh theih dia nang thupha hong pia ding cih pen amah ut hi. Pasian in mi khempeuh muh dia nang lamsang ding cih pen amah ut hi. A hiang nang na sep ciang Pasian mi tampi in a theih loh, theih theih ding ahih khenkhen ding tampipi tawh. Halleluiah. Amen. Tua pen hih lai munah guai, cici mai ni, Pasian gam sungah om mite nuntak zia ding hi. Tua ahih manin mi cimawhte tungah huhna na piak uh ciangin mite in a phat ding uh a deihna tawh a kineihkhem mite in kikhopna inn sung le kongzing lakah a kilang theithei in a hih uh bangin note na hih kei un. Tua bangin a hih mite in thaman a ngah khinta ahihna thu limtakin na phawk un ci. Na khatpeuh pia in mi khempeuh piak, na piak lam kilangsak in ah, ka pia hi bang hiam na cih takteh, ka pia hi ci-in na kicua teng pen nang na piak thaman hi, a thaman hi ta hi ci mawk ahi ve Topa. Mite in hong, oh, nang tua zah pia zo maw, a laisai na sia tak ei ci, mi khempeuh in tua hong cih takteh, a lulua nang tua phatna pen na piak thaman hi, na piak i, na i a thaman suak hi ci mawk ahi ve. Topa kiang pan hong pai ding om nawn lo a cihna hi. Topa kiang pan hong pai ding thupha pen om nawn lo. Bang hang, nang le nang phatna tawh laih khinta. A taktaka phatna pen Pasian a ding. Amen. Pahtakna cih pen Pasian a ding. Oi, siam si, hoih si, thupi si cih pen Topa ding. Nang kiang hong tung phei lian le zong reflect to lian ding. Halleluiah. I reflect zawh lai sia Pasian thupha hong pia hi cih khat pen thei kik ei. Topa in hong piaksa late khat le nih zong to, YouTube khawng ta le internet khawng ah i post takteh mi tampi takin ah comment bang ia ci. Topa hoihna mu ing, tua lap mahmah ka ngaih simsem. Pawlkhat bang uang thei mahmah e maw, gen dan uh. A takpi mel te um lo kai ve maw. Ka khetui luangluang hi, ka ngaih simsiam bang ci kei uh e maw. Messenger ang kikhak ngek a hong ki-at tam mahmah e ve. A hiang ka lungsim ah bang ngaihsun kiam cih, Topa nang hang bek hi. Ka pil man hi kei, ka siam man hi kei. Kei hoih man hi kei, ka siam man hi kei cih Topa, tua phatna ka ngah teng pen khat veve bel ngaihsun kha. A hiang a phatna, Pasian tawh kizopna sung i tun tak ciang, ei la, ei a, ahi loh lam kitel e. Ahi ciangah, ei, tuate khempeuh ken kem thei lo. Topa nang a hi zaw hi, Topa nangma kiang pan pai hi. Nang tua na nong zang kei, kei bangmah hi lo. Kei bangmah hi lo. Nu, hia Nu Zam bang tel mahmah ding, kei bangmah hi lo. Amau nung a zui a tai kei ka hi ve. Bok un a ci le bok. A ne lo dia ci ne lo. Pau lo dia ci pau lo. Mawtaw tung, nai giat giat sung mawtaw tung in pau lo cihte pawl bel baih lo hi ve. Kha sungah maw guai, nunga siapate tawh kigen ngeingai na. Kha sungah i tel kei zongah mang ziau leng nop mahmah hi. Pasian in tua sung pan thusim tampi hong hilh kei bang. Kei tua sung pana maw, hih kamtuam pau khawng ngah in kha sung baptize na tua pana a ngah a, a tel, a pal, a tel pan ka hi zen ve. Kei tua ma tuiphum pana kihin a, ZBC ma kiom in bangmah tua nang kitel lo e maw. Ang gospel hong pai na tua nang kam takteh, hotel sung khawngah ihmut a suak lua, mawtaw sawn, kei bang a mawtaw hawl siam zaw deuh pen ka ci, kei viven hawl e maw, ciah le kuan. Hawl, tun tak ciangah hotel ah hong giaksak uh. Tuzan thapai thu ngen ding hi lian. Gim in gim takin ang thu ngen. Nai khat ta, khat kiphong kilaih ngekngek. Khat veivei lah, zingsang tho tung phet, mawtaw pan tuakkhia, bok bo ci mawk bok pah, lampi a, zun tawh bang tawh nam phengphang kei. Khat vei leuleu lah, biakinn sung khuk bek tawh kimkot dingsak hih vei ci, pai lian, khuk teng dulh mang. Khat vei lah biakinn kimkot a tai, zan kim 12 pawl. Lantawi kawmpong. Khat vei leuleu lah, hun kipat ma tung baih, ka vek vua, mawtawpi tawh, sagih vei kamtuam pau a biakinn kimkot. Cih bang dan khawng a tuamtuam. Pasian in sek ci tan. Aw, aw, hi mai ahi ve, nial thei om lo. Kei bang tuni dong ka huat mahmah pen. Tua Walmart khawng a, i, hai khawng hi ta leh, kigawi vui mang in a, smoothie dan a kibawl e maw, a bung tawm e. Tuate bang bel tu dong a duh ngiat lo ka hi ve. Tua lai pen antang hi den kei in a, gospel pai a theihsa lawmten, i gospel paina ten amau a lim thei den a bawl, ne lo ding hi maw. Ko le ko a smoothie tuate lei in a, an i tan ciang hihte ne lel ding, hihte an i nek lo hang i tha om hi mawk pong ahi ve maw. Tui tawh tuate meh hi den ahih ciang a, tuni dong a ne nuam nawn lo kei bang. Smoothie cih dante a duh ngiat nawn lo. Gilkial lo mahmah ciah tawpna ciah i nek loh theih loh a, kine kha zel pong hin. Cih dan e. Hi in ah Pasian gam sung thu, Pasian kha thu i cih pen kitel lo ahi zongin ah, ka tel thu khat le ka theih, ka that khu thu khat pen bang hiam cih leh, kha sung hong makaih khat in a cih dandan i man ding thupi. Pau kei nei guai, kamtuam pau bek tawh kiho ding i kiho nop leh. Hong kicih lian pen, i zat pah le maw, na lamdang Topan sem. Pasian Kha Siangtho na sem. Tua pen bang hiam cih Kha Siangtho in na sepna pen bang munah om hiam cih leh, unity cih thumanna sung om ahi ve. Kipumkhatna sung om ahi ve. Aw cih ziauziau theihna sung om ahi ve. Den nupiten picnic pai ding bang ngiate gen inah, upate bang bel kisuang ai bang cia hong maizum sak uh ci, maizum keu ngei khong ci kei inah, a maizum huai mah hiam au. Vai khat nei lo a kim deuh baih lo. Hih tung pulpit tung pan tua ni na tua dan khat gel ni cih leh tua lian, tua lian a pen a lungsim bang nam pah hiam cih leh tua ni vai nei ding hi veng aw cih khat om pah lian e maw mau. Tua ni pen a kipelh thei thei ding khat cih dan khat ngaihsun pong e maw. Guai thugen pai kik ni na, Lai Siangtho ciah kik ni. Halleluiah. Ok, ok. A ban a pai ni na. Hih cik pianna sung en tawm khat en lai nin maw. Tua bangin ahi mite in thaman a ngah khinta ahihna thu limtakin na phawk un ci. Ahi zongin note in mi cimawhte citna tawh na huh uh ciangin na lawm naihuai pente uh nangawnin hong theih loh dingun na pia unla kuamah theisak kei un. Tua bang, tua hileh kuamah muh lohin na gamtatna uh a mu na Pa un note tungah thaman hong pia ding hi ci hi. Halleluiah. I biak Pasian khutbetna pia pah ziahziah ne le. Halleluiah. Ken hih Pasian Jesu in hih mualtung thuhilhnate te le Jesu kammalte ka sim takteh ka kumpipa hong gen thu ahi mawk mah, hi mah, hi ahih manin ka thangah det pen bang hiam cih leh na Pa un a cihte khong thangah ka hi ve. Tuate Pa cih pan hong gen lo hi a man. Tua den ciang hih gukna sungah a ban a en lai leng zong huat lunghimawh kei un kinna bang ngiate a genna sungah zong vantungah leng vasate khong ngaihsun dih un. Amaute in sal ah an khol lo napi un ahi zongin na Pa un ci se ve. Tua vasate Pa cih bangah gen lo hi ve. Nang i Pa danah a man hong koih den bang na Pa ahih manin. Jesu in tua pek a pat na Pa hi, na Pa hi, na Pa in, na Pa in cih ve hong gen ahi ve. Amen. Vasate zong ama bawlsa hi mah, singkung lopa ama bawlsa hi mah, a man a hiang tuate a gen takteh a Pa un cih ban gen lo hi. Nang Pa ci-in hong gen ngiat hi. Tunin na Pa in hi mawk ahi. Halleluiah. Na Pa un kuamah muh lo a na piak nasepte thaman hong pia ding hi ci hi. Thungetna sung khawng zong i et takteh thu na nget uh tak ciang kongkhak kikhang nalh unla, kuamah muh lo in ngen un. Kuamah muh lo a na nget thu a mu ahi vantungah om na Pa in na kisap khempeuh hong pia ding hi mawk ahi. Amen. Tuni-in ah leitung i pate in mun khempeuh, i gamtatna khempeuh hong thei lo, i kisapna khempeuh hong telpih loh hang kiho in i kisapna khat le nih i gen takteh hong huh nuam uh hi. Gentehna bang a hau mahmah hi phial le uh zong ci mai ni. Hong huh lo dih uh ahi ve. Nang i dingin na kingaihsun lecin na tate, nang pen billion 4 le 5 nei, hau mahmah. Na tate zawng kei ding na deihsak tuan na, deihsak lo ding hi teh. Na tate leitawi a piap, leitawi a zongzong ding khong na deihsak na, deihsak lo ding hi ci. Kei bang hau leng ken deihsak lo ding hi. Ka tate ka thu hong mang kei pen phial zong, ka tate kei deih danin a gamta pah kei zongin, a hilak phial zongin, hau mahmah lel ka hih manin it sit het lo ding hi. Deihsak ding hi. A hauh ding uh deih ding hi. A tawm a lam hilh ding ka hi ve. Amen. Tua ahih manin vantungah om na Pa un ci ngiat hi. Jesu mahmah no leitungah bangmah a thei lo pate nangawnin zong na tate uh ading tua dan ngaihsun thei buang hi lo nu hiam? A cihnopna bang hiam cih leh vantungah lei le van a bawl, a pil Pasian, a nei Pasian, a hau Pasian, a cih bangmah a piang Pasian, a ut peuhpeuh a sem thei Pasian in nang le kei kiangah bang ci gen hiam cih leh na Pa ka hi uh hi, ka Pa, na Pa ka hi hi hong ci mawk ahih manin tun i Pa in pen na khempeuh hong tel lua hi. Tun na hauh nop lam zong tel hi. Na liat nop lam, na gualzawh nop lam tel hi Topa'n. Ahi zongin hong kalh thu khat bek om a, na nasepnate hong kalh lo hi. Nasep hoih hong nei in cih dan hong kalh lo hi. Nasep hoih va zong in cih dan hong kalh lo hi. Biakinn hoih zong in cih dan hong kalh lo hi. Worship music hoih zong in cih dan hong kalh lo hi. Music hoih pen teel in cih zong kalh lo hi. Ahi zongin ka gam le ka dikna zong un hong ci ziau hi. Zong un a cih pen bei ngei lo hi. Na zon na tantan mu ding cina, na muh na zahzah Pasian hoihna mu ding hi teh. Pasian gam sung na muh na zahzah, na tun na zahzah Pasian hoihna mu ding cina, kiniamkhiat zaw semsem, Pasian it thei zaw semsem, mite zong it thei zaw semsem, hih ama cihsukte sungah nungta semsem dingte a lulu in. Hihte pen ci le sa hanciamna tawh kizo ding nam hi lo hi. Mi it kik theihna, mite mawhmaisak theihna pen ci le sa pan kizo lo a, hih Pasian gam sung lu pen Paul un bang ci hiam cih leh Kha Siangtho vangliatna tawh bek hi ci hi. Kha Siangtho vangliatna tawh na sung pana sepnopna, Na sung pan lunggulhna tua tawh a kizo ding ahi hi. Ci le sa hi lo hi. Amen. Tua ciangin ah, tampi gen nawn kei ni in ah, a tawpna lam cin in maw, khol uh. Hih lai munah dena i sim ahi Mate a lian 5na sung pai kik ni in. Mate a lian 5 a neu 3na khatvei hong sim pha kik nuam ing, ka man nadingin maw. Ka man baih lo dia. Ih le lang maw. Kha thu lamah zawngkhal a kisate sungah vantung ki-ukna thu om ahih manin thupha ngah mi ahi uh hi. Ute naute, tunin a manphat lam i tel ding khatna hong deih ing. Pasian kam sung thu. Tua lo, a tel lopi in ah i zon nop tha suak lo hi. Na manpha, gentehna banah siapate khawng a gen tak ciang amau pen nidanga suang to ngeite ci mai ni. Suang a to takteh bang hanga tua suang golpipi to mawk aw? Bang hang thatang sana hi kei? Bang hang ni tha bei? Bang hanga tua dana to nuam hi limlim hi? A nuam pen ai dia, a haksa pen hi nasepte sum le pai zonna lakah. Bang hang to nuam? A sunga om ding manpha cih pen tel hi. A manphatna pen ka gim ka tawlna tawh kiteh thei lo cihna hi. Hih ngah leng cih. Hih ngah leng ka gim ka tawlna teng mangngilh ding. Halleluiah. Hih mu leng ka gim ka tawlna teng mangngilh ding cih ngaihsutna hanga kito zo hi bek hi. Amah Pasian gam sung thu a manphat lam na tel theih kei leh to nuam lo ding hi teh. A hiang a manphat lam tel takteh bang ci? Mat theih teng man, kawbia i zong, i tawh nading zong kithawi pah. Zingsang ut lo pipi a tho a kipat hi mawk hi. Ngah mengmeng leng bang ci ding? Nuamsa baih ding. Mu mengmeng leng bang ci ding? I nuntakna kilamdang ding. Aina, manpha lua hi a sungah pen. Tua ahih manin a kito nuam, a kimu nuam hi. Pasian gam sung thu pen a manphat lam i tel loh manin a kizong zo lo hi lel hi. Dia ka ngen mah bang, dollar teng khat bang hi a kikoih leh, a dam lo pen zong pen om babaksa pai phei kei sam ni. A mit mu bang, a mu lo bang om le zong mai phei mawk pong ding hi hang. A hiang a Pasian thu cianga lah ut mahmah lo ci dan maw? Pasian gam sung thu pen zai lua ahih manin amau zong in hong ci hi. Manpha lua ahih manin zong in hong ci hi. Manpha lua ahih manin na dang khempeuh sang thupisak zaw in hong ci hi. Manpha lua ahih manin thu dang khempeuh sang a cih takteh, a dang khempeuh koih phot dingin masak ding, priority a koih ding cihna hi. I nuntakna sungah zong mihingte in manpha i sakte pen kisem masa buang hi ven. Manpha na sak na zahzah sem masa hi ve cin. Na nasepna pan paycheck pay na ngah ding manpha sa na hih manin pongman na sep ding hanciam. Tua mah bang Pasian gam sung thu pen tuate sangin ah na dang khempeuh sang manpha zaw hi cih khat i lungsim ah phawk denin tel den leng i zon masak det ding lam kiphawk ding hi. Tua ahih man Topa a thakin ah Topa in a zong masa ngiat in thupha hong pia ta hen. Inah hih kha dangtakna thu genin ah tua tawh khum nuam ing in. Pasian gam sungah i khantohna, Pasian gam sung thu i lunggulh semsem nading pen, dena number khatna a manphat lam tel ding, nihna manpha i teh gal le det ding cih bang hi lo inah, a to dia kithawi ding, paikhia ding, kalsuan ding, bangteng tawh mate, koici dan hileh mu thei ding cih ngaihsun ding. Amen. Lunggulh ding hi mawk ahi ve. Tua ciangah i tawh khit tak ciangah zong i tawh takteh a liah thei, a bang thei teng lakhia ding. Amen. Lakhia ka cih ciang na mit khan na mu thei pante Pasian tawh na kinai ding hong daltan teng. Biakinn na pai ding, na thunget ding hong daltan vaite. Amen. Biakinn na tun ding hong daltan vaite. Pasian tawh na kizop ding hong daltan vaite. Tunah kal khatin khatvei bek hih kiaukiau ing, tua dan na na tawh leh muak ding hi teh, sawtpi to ding hi teh. Biakinn bang nei lai leng i vekpi a ho, Wednesday night zong kikhop ding, kihanciam ding hi. Amen. Sani pai pai mai ding hi mai. Biakinn tawh kisom den ding, Pasian kiang pai pai ding. Halleluiah. Pasian kiang zuanzuan ding, ei sep ding pen tua hi. Pasian mai zong ding, Pasian zong ding, Pasian zong ding, a gam zong ding, a gam le dikna zuih theihna ding hanciam ding, zong ding. Pasian a dang khempeuh teng hong piak thuah ding, hong piak thuah ding, hong piak thuah ding. Halleluiah. Amen. Hong piak thuah ding Pasian khutbetna pian pahtawi ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah. Pasian in a hamsana hong kal lo hi. Pasian in a hamsana hong kal lo hi. En hamsasak hi zaw hi hang biakinn i pai ding. Pasian mai i zon ding ei mahmah in hamsa sa pong hi hang. A nasep ding sang peuh Pasian mai zon ding pen hamsa sa zaw hi hang. Nasep peuh nuamsa zaw mah hi hang. Hih lai munah khantohna thu a gen ahih manin Pasian gam sungah denate pen tua kong gen lianteng pen a mai-a om hi na, tua khit ciang kikhangto pan ahi ve, ahi na. A tua lunggulh lo bangmah an duh lo kei khat pen cikmah ciang khangto ngei lo ding hi. An nekna i a hoihna, an ne leng i cidam ding, i thahat ding cih a tel lo khat pen mawk om om in an ne ngei kei leh cikmah ciang khangto lo ding hi. Ahi khantohna lut pak leng khangto ding i cih pen i dangtak kul, i gilkial kul cih pen gen nuam lai ing tomno. Gilkial dangtakna cih pen bang a om hiam cih leh nang le nang na Pasian gam sung a gilkialna pen nang le nang na kingaihsut, na kiphawk theih kul hi. Ngaihsun kik in na khangto hiam? Tuma kum 15 lai khawng gual dan pha den kei cih dan hi thei lo hi. Gentehna man i mihing ci le sa mahmah zong nungkum bekbek cil mai i el deng tua kum a danin a kei hong om om lai mah in hong khang het kei in van khawng ka neih thuahthuah pongmawk hang hileh kisai het lo ding, kilawm het lo ding ve. Nikten puansilh khawng lei lei i kum tawh kituak a bang. Ang khangto het kei leng, khangto het kei leng a mawk napi hi. Ahi zong ka khantoh nading pen lupna tungah lumlum cih dan a kikhangto loin an pongman in ka nek ngiat kul. Ka cidam nadingin zong ka ngaihsut kul ka hih khat peuhpeuh. Bangte ne leng ka cidam ding cih ka ngaihsut kul. Hih lai munah kha thu ah zawngkhal a kisa mite ci. Na zawngkhal det ding thupi ahi kha thu ah. Kha thu ah maw kei hat lua cih bang om lo hi. Pasian lunggulh ngeungau den. Pasian gam sungah Pasian mahmah dangtak veng uh cih det kei nai ve khantohna. Halleluiah. Nipi ni khat vei kikhawm in tua tawh ciah lo loin a gim dim kei kisa cih bang hi thei lo. Nipi ni bang na ciah tak ciang, o pa tawh kisam nuam lai sing, inn tung leng thu ka nget loh theih loh ding, dangtak lo lai ing, kisam lo lai ing cih tawh a ciahte a dim hi pan ahi ve. Amen. Pasian gam sungah dangtak nai cih pen bei thei lo ahi ve. Mu semsem le cin lunggulh semsem, a hoihna tel semsem le cin, ka cih dan a en geh gah lo dingin va ciam ding hi zaw hi ve. Na ciap takte Pasian pen bangci a limsa, na kam in a duh theih khempeuh a sungah omsa hi amah. Tua ahih manin va ciam ziau in, en en se kei in, na muhdan tawh gen kei in, ciam zaw in. Amen. Na muhdan in na khentat ziauziau kei in, na mit in hong khem ding hi. Ahi zong pai inla va ciam in, na ciap takte a limlam thei ding cina mu nuam semsem dingte. Na kam in a limlam thei lecin maw, na mitmuh hong kilamdang ding pan hi. Na va ciap takte na muh hong kilamdang ding pan hi. En i muh pen en ziau inah, apple bang limtuak pheiphuai kei leh neu luan limtuak kei, ne nuam lo pong hiang. A hiang tua dante hong va ciam leng lim pen thei hi. Tua ahih man Topan, taste first and see the goodness of God. Pasian hoihna mu in, na muh theih nading va ciam photphot in, zongsang ding hi mawk hi. Tua ahih maninah tuninah kong dot nop le kong challenge nop, ahih kei leh bangci i kidot ding ka deih pen bang hiam cih leh, na dang a tak hiam cih thu hi. Pasian na dangtak hiam, na keu hiam, Pasian thu na lunggulh ngeungau hiam? Na duh zah bek Pasian gam sungah kingah hi. Na duh na zah ciang bek Pasian gam sungah kingah hi. Gamlapi na pai nop tan bek Kha Siangtho in hong paipih hi. Kha thu pen bang hiam cih leh, na pai nop kei a na hong kaigawp lo thu hi. Kha sungah kibual i ve. Tua sanginah hi thei om lai ahih teh, kha sungah tua sang kalsuan ding om lai ahih teh, ciang ngaihsun na lunggulh leh Kha Siangtho hong paipih ding hi pai. Ahi zong tua ciang hun lel na cih leh tua munah Kha Siangtho hong khawlpih hi. Pasian gam sung thu cih pen bei loin, mong nei loin, tua pen paipai ding kip pen hi mawk hi. Leitung gamte a tuamtuamte sia ding a, ahi hang Pasian gam pen kiling ngei lo, kip tawntung hi ci hi. Halleluiah. Lai Siangtho in ci hi. Pasian gam sung pen nang i duhna tantan hong kipia bek hi Pasian. Halleluiah. Kha Siangtho in tua dan a hong kalsuanpih bek ahi aw. Na duh khol kei, na awlmawh kei, bangmah hong hopih lo pah ding hi. Ahi zongin ah nipi ni in ah worship tua zah pen nuam sasa kei lecin, na la theihte kisa se kei mah leh, diang thei se kei mah lecin, na dangtakna, na duhna hong om nak leh na duhna zahzah tua ni a ngah ding hi teh. Amen. Korin nihna a lian 12 a neu 10na sung bang ci hiam cih leh, Paul in i theihtheihsa hi. Amah hih situation pen bang hiam cih leh natna ka nei ci hi ve. Ahi zong thum vei vivel thu ngen ing. Ahi zong Pasian bang hopih hiam cih leh kong hehpihna lian mahmah ahih manin nang kisap pen a dangdang hi kei, kong hehpihna hi zaw ci-in hong hopih ci. Ahi hang tua ka natna in bang pan hong dal hiam cih leh ka kisak theih nading pan hong dal hi ci se kiukiau hi. Ka gen nop bang hiam cih leh na ngai le uh cin, your weakness, na thanem na kisak penna mun, dangtak na kisak velvalna mun pen na khantoh nading pen hi pan. Gina kei ngei na cihna mun pan Pasian na hoihna na muh nading hi lian. Ka nuntakna sungah gina kei ngei cih ka kitel manin ah hih ciang a tung ka hi ve. Ka ginat lohna in kua kiang hong tun hiam cih leh Pasian kiang hong tun den ahi ve. Hoih lo ka kisakna ka kitelna zahzah in Pasian hong dangtaksak ahi ve. Tuni-in na kingaihsun vo, Pasian na lunggulh venvenna, Pasian lo in, Pasian thu i nget kei leh na cihna uh man pen na haksatna mun ahi. Na lungmanna mun ahi. Giautau na kisakna mun hi. Cimawh na kisakna munah Pasian khepung a tung hi ve. Na thahatna, tua ciang Paul in a nuai a simsuk lehang, ka thanemna, ka hatna mun Pasian suaksak ahih manin ka thanemna ka kisialhpih hi ci. Pasian gam sungah om mi khat in bang hiam cih leh thanem ing a kicih leh Pasian tawh a kinai nading mun a mu lian pah hi. Khual tawh, khangno hun ah zong ko in ah question khawng kidong in ah, khangnote tawh hun nuam na la ka hi uh. Amah zong Pasian Kha Siangtho a lawnna mun ahih leh bang hiam cih leh a kitapzanna mun, a lamet beina mun, a lungkiatna mun hi mawk hi. Tua mun panin Pasian Kha Siangtho lumlet ahih manin a hat penna mun suak ahi ve. Tuni-in nang bang thanem pen ni hiam? Bang munah siam lo kisa pen ni hiam? Kei bang hi leng la siam kisa lo. Bangmah kisiamna nei kisa lo. Tua mun lian pen mah tawh Pasian kiangah Topa bangmah hih thei lo, nang lo hi thei kei ning cih nisimin naisimin ka gengen manin tua mun lian ka hatna pen suaksak hi Topa in. Halleluiah. Tua mun lian mite in hong theihna suaksak hi Topa in. Tuni-in nang bang thanem pen ni hiam hi ziau hi. Hih lai munah dangtak gilkial ngeungau na kisakna mun bang hiam hi zaw hi. Tua pen Topa tawh na kinaina pen mun ding hi. Amen. Tua ahih man Paul in bang ci hiam cih leh hih ka thanemna pen kisialhpih ing, bang hang hiam cih leh Pasian tua mun lian pan ka hatna hong hisak a cih takteh ka kisak theih nading hong dal ahih manin kisa thei lo, kiniamkhiat thei ka hih manin tua pen vangliatna hi ci mawk ahi. I nuntakna sungah i tuahkhak thute Pasian gam sungah i puk nading hi lo hi. Pasian hoihna na muh zawhna, step khat na kah nading, Pasian na nuntakna mun hong khelna hi. Tua hi ciangin Pasian gam sungah omte bangin zetna khawng bang bel a welcome lel ahi ve. Halleluiah. Topa aw, hong paisak len kei a ding thupha hi a ci uh ahi ve. Tua dan level a tung dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Haksatna a kihta dingte hi lo hi hang. Haksatna hong pai lian leh, na muh lian leh, na tuah lian leh, oi, thupha nidang ka san ngei loh thupha khat om ding hi ta, lawp mahmahna tawh ngak ding mawk hi. Lawpna mahmahna tawh tua thupha mu ding mawk hi. Na nuntakna kikhel nading zong hi thei. Thupha lianpi na san nading zong hi thei. Tua hi in Pasian gam sungate nuntak zia ding tuni a kigen hi hang. Inah Isaiah lian 44 thumna sung bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh a dangtak leitang tungah tui ka sung ding a, leikeu tungah tui, lui tui ka luangsak ding hi. Na suan le khakte tungah ka kha ka sung ding a, na tu na tate tungah ka thupha ka pia ding hi ci hi. Tunin na dangtak hiam? Na dangtakna zahzah Topa'n hong sung ding hi. Keu na kisa hiam? Na keuna zahzah Topa'n tui tawh hong dimsak ding hi. David in Late lai-at pan ah tel ahih manin Topa mah na dangtak ngeungau hi. Topa bek mah na lunggulh hi. Tua pen aman a khantohna ahih lam kitel e. Tunin ah kha gam sungah, Pasian gam sungah i khantoh nading pen i dangtakna tungah om hi ci i gen nuam hi hang. Music sinte hong kahto in hehpihna tawh Topa tawh ki-apna nei khawm ni. Topa nang pen tua dan dinmun ciang hong koih lo hi. Topa in ah tua tak nang na kimuh dan hong mu loin a sang zaw in hong mu hi. A hau in hong mu khin ta hi.